12 майӕ фӕстӕмӕ республикӕйы тӕрхондӕттӕ кӕсын райдыдтой уголовон, граждайнаг ӕмӕ административон хъуыддӕгтӕм. Цӕгат Ирыстоны сӕйраг тӕрхондоны куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй тӕрхондоны бӕстыхаймӕ бацӕуыны бар ис ӕрмӕст тӕрхоны архайджытӕн. Ахӕм фӕтк снысан кодтой коронавирусы инфекци апарахат кӕнын ма бауадзынӕн. Уый аххосӕй дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ Цыкаты Владимиры уголовон хъуыддаджы фӕдыл ӕмбырды нӕ архайдзысты. Уыдзӕн 10 июны. Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй тӕрхондоны уынаффӕмӕ гӕсгӕ уголовон хъуыддаджы ӕрмӕджытӕ арвыстой медицинон экспертизӕйы бюромӕ Мӕскуымӕ. Биологон ӕрмӕджытӕн иртӕстытӕ сарӕзтой ӕндӕр специалисттӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2015 азы фыццӕгӕм ноябры Цъыккаты Владимир пъӕлицӕйы хайадӕй бахауд рынчындонмӕ. Дыккаг бон реанимацийы амард. Цы бартӕ сӕм хауд, уымӕй фылдӕр спайда кӕнгӕйӕ адӕймаг кӕй фӕмард, уымӕ гӕсгӕ азымджын кӕнынц 10 пъӕлицӕйаджы.